Marisyo, han mga Estehano, ulitaw daraga, lagas bata magpagis sa sayamo. Tukar na aminudo, ayon hatun sa marnon, narayhak ang kadaman, pagka maupay lapag kiton. Haislahan sama, dapit hasilirangan, sayaw nga ang minudo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayun nga sa rayawon, ni Mayor ng Congressman, damo permi ang galang, salit Pilip at kadampan. Nati kang hakan amin, at Dolores, Puras Arquitse, ipapatak San Julian, sulat kurungan, kung anyo rinde, maslog San Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangtayan, upod ang Tuan Hernandez, sugad man ang Hiporlos, upod ang Bungto, ang Kinapunda, pati ang Balanhiga, sugat man ang Bungtuhan Lawaan, may duha pa nga Bungto, di ko